So la-an kesung lo. Lasi em la kethe kiding sar atum aphan sitame Sorjo Rongphar pen la Momin sar sitame nelitum aphan ke nangrap ikvek nangpo. Neli hem neli rit ta pini lukson ikpiklo. Almari ekdom ador keso keso ahormu anta lukson iklaplo. Lasi nelitum aphan ke nangrapvek nangpo. Non mat prapjin pen la election aphrang pen nelitum hem rit anta avepinlo. Lasi chikim imu avedetlo. Lasi nahok pen sitame la Sorjo Rongphar pen la Momin sar lake nelitum aphan nangrapvek nangji, ipen la kethe kiding atum an sitame nelitum aphan nangrapji pulote, la nelitum aphan non nangtheklong iklo, lasi majok sitame lo jo, lasi kethe kiding atum an sitame nelitum ador keso keso almari punon, rack punon, gas punon, doveklo jo nelitum ta jo neli ta than ta thekthedetlo, kesung ke jo. Lasi dopiklo, ko-an lo, kep amar lukson iklo, lasi nanglitum aphan nahok pen sitame la non kethe kiding atum an, sar atum an sitame jo. Tuliram Ronghang sar sitame jo nelitum aphan nangrap ikvek tha nahok pen sitame non election aphrang nelitum hem rit avepinlo jo, isar nung avepinlo, arve arum si nelitum do ikkoklo jo. Lasi nangliphan non tongsekot pen sitame nelitum ke jo tovar nangchelang ikdinglo. Lasi An thom kepleng punon June 13 lote. Kethitang aphi. Ke pini achanok pen tomon herai, tomon karting pui Karbi pen alam nang ke. So kevang apor ahut abang ekdom hem anta, ping anta pon, oi pon laplo jo, anke avedetlo, do thai ta ave, thak thai ta avedetlo. Lasi council sar aphan CEM, EM atum aphan ta mi kachiningrilo, la non election aphrang i mane rong don pho don throk an ahem an abang heno iklaplo. Lasi ithi atum aphan ta chiningridun. Neli bibi thek ta ave, ak ta ave pun. Lang si plengset lake. An an ta chedun thai avelo, kabibi thai ta avelo, pi pak ta kekreng ta avelo, cham laplo. Amatsi. Kalang do.